Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой! Шо хьежаре «Дега оаз» яха мукъам проект. Тхо долча хьоашалгӀа венав шоана массанена вовзаш вола, Далла доккха начӀал денна саг. Из пандар говзанча хинна Ӏац, цох майра ала йиш я, из вай къаман истори дагалоаттам шийца болаш ва аьнна. Тховсара программа турпалхочо вайна хоастадаьд къаьнара гӀалгӀай мукъамаш. 100 шу хьалха вай лоам декаш хинна, иштта ший тӀехьарча хана даьхараш а. Тха студе ва къаман дахчан пандара говзанча, ший гӀалгӀа хиларах доаккхал деш вола Малсагнаькъан Ахьмад. Марша воагӀалва, Ахьмад. Маршал долда Дала шоана. Вай дахчан пандаро тоаеш йола фес шийца долаш моаршал да-кх вай телехьежархошта, хьона а, Макка. Баркал. Ахьмад, уж къаьнара мукъамаш хӀанз таханарча дийнахьа йоах метта оттадаь, дӀахо лекха атта дарий? ХӀанз вай гӀалгӀай, вай къаман мукъамаш дий, вай гӀалгӀай къаман мукъамаш, вай гӀалгӀай къаман оамал тӀара гӀатта, дегчура даьнна, безама хозне кхайкаеш, мехка хозне кхайкаеш, наьха юкъе йолаш йола Ӏимерзо кхайкаеш, хоза гӀулакх кхайкадеш, адамашта юкъе чам гӀоттабеш, цхьа иштта дикагӀа йолаш йола вахара оагӀонаш кхайкаеш, хьакхайкаеш даьха да вай мукъамаш а, вай иллеш а. ТӀаккха тахан, хӀанз тахан хьаена зама, укх заман суртага вай хьежача, укх заман вахара оагӀонашка вай хьежача, таханара вахара оагӀув белгалйоаккхаш, безам хилба из, е мехка хозне хийла из, е тахан къаман цхьа, вай къаманга дена цхьа дика хилда из, е ена сагото хийла из. Иштта из хӀама белгалдоаккхаш, хӀанз вай мукъамца, из дешаш цу мукъамца вӀашка оттадаь, цох илли хьа а даь, илли вай даьккхача, илли товш да. Укх заманца товш да. ТӀаккха мукъам укх заманца, укх заман деций, укх пандараш ма дий малх даьнна. Цу пандарашца, моллагӀа болаш бола пандарца гӀалгӀай къаман мукъам Ӏобоаккхаш хуле, вай дахчан пандар товш ба. Гитара хилба из, каьхат пандар хилба из, е кхыбола пандар хилба из, чӀондарг яле, скрипка бале, саксофон яле, вай пандар товш ба. Нагахьа санна вай мукъам Ӏа цу пандарашца боаккхе, юкъара хьа а лаьца, юкъара цар боаккхашца хуле, чӀоагӀа хоза тов. Укх заманца товш ба, дӀаяхача заманца-м хӀаьта а товш ма хиннабий из. ХӀанз эггара хьалха къаьнара мукъам дахчан пандарца Ӏобаьккхача хана из юха керда баккха хьа вӀаштӀехьадаьннача хана фу хьал дар хьога? Эггара хьалха е сина хьовзам яхаш дола хӀама, е сина хьовзам эггара хьалха гучам боале, тӀаккха цо дуккхача хӀаман, дикача хӀаман уйлаш чу а яйте, цу уйлашца цхьацца сурташ хӀама духьал доагӀа. Духьал доагӀар фуд? Вай къаман тоаденна хьал, наьха тоаденна хьал, тоаденна адам, гӀулакхаца адам, къахетамца адам, совъяьнна, оахцал дӀаяьнна болаш, Ӏимерзо совъяьнна болаш, иштта вай вахар чура баьча юкъе даьнна, аьлхаза санна, иштта хоза денна, тоаденна вахар долаш дахаш дола вай къам, тоабенна дӀаэтта вай мохк. Иштта цу тайпара сурташ духьал ухаш мара, дахчан пандарца мукъам баккха йиш яц. Е илли даккха йиш яц. ТӀаккха иштта сурташ дага отташ, сурташ дага латташ, Ӏа доаккхаш дола илли хьа дегчура гӀатте доагӀа из. ТӀаккха дегчура гӀатта доагӀаш дола илли наьха феш тоаю, наха ладувгӀ, наха дегаш душ. Е илли яхар, иллеш Адам пайхамара хана денз хьадоагӀаш да, къаман иллеш, халкъа иллеш. ТӀаккха хӀанз укх тӀехьарча хана, малх даьнна, укх заман керда иллеш ма дий да, уж укх заманца та йиш яц, ала йиш яц, товш да уж. Амма бакъда керда тӀера иллеш къаман иллеш да. Керда тӀера мукъамаш къаман мукъаш да. ХӀана аьлча, из къаман иллеш хинна децаре, къаман мукъамаш хинна децаре, е керда иллеш тахан хьакхолле, малх даккхе, цхьан сага ховргдацар, хьаькъал дӀакхоачаргдацар, низ дӀакхоачаргбацар, шоай фу де деза ца ховш, мала деза ца ховш, иштта дӀалелабар нах. ТӀаккха хьал бӀаьшерашкахьа денз вай даьша хьа а кхоллаш, уж малх даьнна иллеш, мукъамаш, из хьахезачул тӀехьагӀа, тӀаккха мара укх заман иллеш кхолла наха, нах бий царна дага уйла ессаяц. Из уйла йоссаргьяцар. Иштта чӀоагӀа низ болаш да къаман иллеш, къаман культура, къаман Ӏадаташ. ТӀаккха цхьацца дола Ӏадаташ да, гӀалгӀай къаман Ӏадаташ хиннад, дахчан пандар локхаш вола саг вий, пандарча. Из юкъе воалавеш. Царех цхьа Ӏадат да маӀа бер 15-ра далар. ТӀаккха хӀанз 15-ра, цӀагӀара маӀа дезалхо 15-ра ваьларий, ди белгалдаьккхе, из бутт, из 15-ра, цун 15-ра ваьнна бутт бий, из бутт чакхбалале деза дезаш хиннад из той. Гаргара нахага хоам бий, юртара юрт кхайкарал дий, кхыча мехка кхайкарал дий, гаргара нах, хьаьший, бовзараш, безараш тӀа а бийхе, цу метте из кӀаьнк кийчвеш хиннав, цунга цхьацца хаттараш телаш хиннад гаргарча наха, боккхийча наха, даь-вежараша, цу хаттарашта жоп дала дезаш хиннав из. Ков дизза, гаргара нах, бовзараш, безараш гулбеле, из той дӀахьош хиннад, из маӀа бер хьатӀадийхе, цунга хаттараш телаш. Цо цу хаттарашта жоп луш, цун хьаькъал зувш хиннаб уж. Цо фу Ӏомадаьд, мел Ӏомадаьд. ТӀаккха цу дийнахьа юкъ ехкаш хиннай цун, цу дийнахьа керта тий туллаш хиннай цун. Из ди дӀадаьнначул тӀехьагӀа керта тий йоацаш аравала йиш йолаш хиннавац из, юкъа тӀехкар доацаш аравала йиш йолаш хиннавац из. Из ди дезаделлалца корта безам лела пурам хиннад цун, юкъ ца ехкаш лела пурам хиннад цун. Иштта цхьа Ӏадат хиннад вай, маӀа бер 15-ра далар ди дезаду, Ӏадат яхаш. ТӀаккха цу хана пандарча вехаш хиннав, дахчан пандар е бекоз дика лакха ховш, из вийхе, цо цу юкъе из той чӀоагӀа хоза тоадеш хиннад цо. Илли доаккхаш хиннад, из пандар локхаш хиннаб, цу метте ловзар отташ хиннад, йоӀ-зӀамсаг халхадаьккхе. ТӀаккха хӀанз цу тайпара из цӀай дездеш цхьа ди хиннад цига. 15-ра валар из дезалхо. Цигача Ӏамий Бота яхаш цхьа доккхача хьаькъал да хиннав вай. ЧӀоагӀа воккха пандарча хиннав из, дешаш говзал чӀоагӀа йолаш саг хиннав из. Цо даьккха илли цхьацца дола дешаш сога хьакхаьчад. ТӀаккха цу тайпара иллеш хиннад вай, дукха хиннад уж иллеш, цхьацца дола дешаш сога долаш да уж, аз дӀаяздаь, хьалха боккхийча наха хьадувцаш аз дӀаяздаь. ТӀаккха, Ахьмад, хӀанз цхьа мукъам баьккхача фу дар хьогӀ вай? Мухьаммад, малагӀа башхало я дахчан пандарца, хьалха хинна къаьнара мукъамаш доахаш е, хӀанзара дараш доахаш е? И дӀалокхаш аттагӀа малагӀаш да? Атта, Ӏомадеш, локхаш, дахчан пандаро геттара айдаь, хьалокхаш, укх заман мукъамаш да. Атта да уж. ТӀаккха укх заман мукъамаш атта хӀанз да уж. Уж атта да, тахан вайца хьакхаьча йолаш йола зама дукха хозне юкъе яьннай вайна. БӀарг Ӏехалуш, дог Ӏехалуш. ТӀаккха ам бакъда, из хозне сов дукха хьаяржачул тӀехьагӀа, бӀарга из хозне сов яьнначул тӀехьагӀа, цхьацца дола чам бий цу хозненцара, бов, тарлу йоах, хила йиш йоах, чам байна, цу хӀаманца де цун бала боацаш, цу хӀаманца чам боацаш, саг иштта дӀанийсвала тарлу йоах. Вай даьча аьннад из иштта. Из хила мегаш хӀама да из. Из хӀанз да, хӀана аьлча, из бӀарг духьала, адамий дог яхар фу хӀама я аьлча, вай даьча оал лоархӀам баь хӀама да из, дӀаюха къестадаь. Адамий дегаш мел есса йолаш йола уйла, хьаькъалца, кхетамца из уйла малхъяккха хьо велча, царна гуш хиннадац хӀамаш. Уйланца долаш дола хӀамаш дукха гуш хиннадац царна. А тахан вайга хьакхаьча зама мишта я, хьа уйланца долаш дола хӀамаш гуш да. Тахан вайга хьа ца кхоачаш, говзал, да, мишта, вай даьша мишта аьннад, жиний говзал адамашка хьакхоачаргья, ха сиха лургья, адам хоза хургда, сатем байна хургда, вахарца гӀа чехкабаь хургда яхаш, вай даьша 200 шу хьалха, 300 шу хьалха хьакхайкадаь хӀамаш да уж, тахан вайна гуш да уж. ТӀаккха из морд долаш дола, сиха ден долаш дола хӀама укх пандарца хьо хьахьокхавелча, сиха хьахьокх Ӏа из. Иштта ши-кхоъ дийцача, шин-кхаь пӀелгаца хьахьокха йиш йолаш хӀама да из да. Дехьа-сехьа пӀелгаш оттаде, иштта да, иштта да, иштта да, иштта да аьнна. ТӀаккха вай доаха иллеш иштта да тахан. А цу замалахь даьха иллеш маӀан кӀоарга долаш хиннад, мотт хоза ма хиннабий вай. Дешаш хоза хиннад вай. ТӀаккха, да, цхьа нускал дӀадига зӀамига коа баьккха, коа боагӀача хана зӀамига йоӀ оалаш хиннад, хьабоагӀаш бола зӀамигаш бий, нускал дӀадига. Цар кийчъеш йола, цар шоай йоӀ кийчъеш хиннай, дешаш говзал чӀоагӀа йолаш йола, шоашта юкъе харжа-харжий. Уж зӀамигаш коа баьхкачул тӀехьагӀа, йоӀ коа йоаллаш, илли даккха дезаш хиннай из. Эрсий меттала аьлча, перепалка оал цох, свадебная перепалка. ТӀаккха укх кӀалхарчар шоай йоӀ кийчъеш хиннай. Из илли даьккха яьнначул тӀехьагӀа илли хьатӀадаккха дезаш хиннай кӀалхаръяр. ТӀаккха цу юкъе чӀоагӀа из ма бий из ба, цу яхьашта юкъе котдаьнна йолаш йола йоӀа доккха совгӀат деш хиннад. ТӀаккха совгӀат мишта деш хиннад? Цхьаннена совгӀат даь, совгӀат денна Ӏеш хиннабац уж. Котдаьннар белгалйоаккхаш хиннай, совгӀат шиннена луш хиннад. Къоасташ хиннаяц шоллагӀъяр. Нийса да-кх из. СовгӀат шиннена луш хиннад, ам бакъда котдаьннар, хоза бегашца, бегаш бий, из белгалйоаккхаш, цун цӀи белгалъяьккхе, иштта хьакхайкаш хиннай. ТӀаккха иштта хӀанз царех цхьацца дола иллеш дий, цхьацца дола иллеш сога хьакхаьча дешаш хов сона. БоагӀа, боагӀа яхаш, хӀа, е зӀамигаш коа баьхкачул тӀехьагӀа зӀамига йоӀ. ХӀанз масала иштта оалаш хиннад: бӀегӀанга бетта йола бий дола даскилг, шалтал-балтал доацаш Ӏараяла, гуржий тӀоаргаш дола цӀедошо ца дитача доза улпий, устпий хьо ютаргья моттий хьона. Эрсий, гуржий тӀоаргаш ола, гуржий тикаш ола каьш даьрий ца дитача доза устпий хьо ютаргья моттий хьона. Аьле, цхьа иштта хоза илли доаккхаш хиннад, дӀаьха да из да. ТӀаккха кӀалхарчо из илли даьккха яьнначул тӀехьагӀа шийдар хьатӀадоаккхаш хиннад. БоагӀа, боагӀа яхаш дикача дой баьраш, баьхка хьакхаьчар хьона варий е баьраш. Ӏаш лаккхерча котаме бунча, бедарах зохк хьакха хьалховшаргба шоана яхаш. ТӀаккха иштта цхьа хоза иллеш хиннад вай. Из Ӏадат иллеш да уж да. Саг йоагӀаш, йодаш, зӀамигаш коа баьхкача, Аз уж лоацца хьааьлар, иллеш дӀаханнад. Иштта ах сахьат сов ха йоаккхаш хиннай цар, дӀаювхаш, иллеш доахаш, нах белаш, коара нах белаш. ТӀаккха юха уж яхь дӀаяьнначул тӀехьагӀа, тӀаккха замеш чу а баьхе, сагӀа а кхийтте, шоай нускал ийце дӀаболхаш хиннаб. Нускал ийца дӀаболхача хана кхы цхьацца хӀама леладаьд цар, сакъердаме. Хоза баьхкаб вай дай, вахар хоза хиннад цар. ТӀаккха, Ахьмад, цу мо чу метте боаккхаш бола мукъамхой хьона малагӀа ба? ВӀаштӀехьадале, хӀанз из боккха барий Ӏа вай? Боккха ба дер. Из мукъам хов. Иштта бегий мукъам ба из. Ахьмад, Ӏа хьоахадар, кӀаьнк 15-ра волча хана мукъамаш доахаш хиннад аьнна. ХӀанз Ӏа баьккха мукъам бар хьоалчагӀ долча дийнахьа хьабаьхка замешта. ТӀаккха из доацаш кхы малагӀа цӀай, той, наха хетаяь мукъамаш довз хьона, дийкъаш моргаш? Дуккхача хӀаманца дувзаденна мукъамаш хиннад вай, иллеш хиннад. Пийсий ГӀармах яхаш цхьа чӀоагӀа сакъераме саг хиннав вай. ТӀаккха цхьа дика говр хиннай цун, чӀоагӀа цӀихеза. ТӀаккха из говр дагайоалаш дукха нах хиннаб, йохк аьлча, йохк тугаш хиннаяц цо, хувца аьлча, хувца тугаш хиннадац. ЧӀоагӀа дика ди хиннаб из. Дунен маьха ди хиннаб. ТӀаккха цхьан дийнахьа, цхьан буса, гӀув баьккха, наӀ йийла, чур яьккха, из дин багаб цун. Ӏуйрийна хьалгӀатта дӀачухача, говр хиннаяц. ТӀаккха ший дахчан пандар хьа а ийца, цу лара тӀехьа ваха, из лар чуйодаш йола юрт я, цу юрта Ӏаш ца а водаш, иштта гув тӀаваьнна, цу гув тӀа Ӏохайна, из дахчан пандар лакхаб цо. ТӀаккха баргал теха, цу юрта ара дӀахийца яьржаш йола говр, из мукъам лерге беча, хьатохаеннай, биъ ког теха. Цига ший кога йола баргал кхаьча дӀа а йодаш, хьатохаенна из, хьахьадий говр. ТӀаккха вож из, довна да говра тӀа а хайна, говр хьалаца аьнна, ер вагӀий ца ховш, говр хьахьакхай вокхо. Из къу тӀехьа волаш, говр укхунна хьатӀакхаьчай, дахчан пандар лекхаш вагӀача. ХьатӀакхоаччай, укхо ший говр хьалаьцай, воша хьатӀакхаьчав къу. ХӀа, аьннад, фуд, малад аьнна дӀаюха из дича, къамаьл хилча. Ер са говр я, аьннад, аз иштта укх мукъамца къамаьл говр яр ер. Ер хӀанз хьо гучаваьккхар, аьннад укх мукъамо. Ер аз лакха бецаре, хьа а вена, иштта ер мукъам укхунна хеза бецаре, сона сай говр мича ховргдацар, еррига къу малав ховргдацар, аьнна. Пийсий ГӀармаха къу гучаваьккха ладувгӀа йиш яхаш. ГӀалгӀай ладувгӀа йиш я. Иштта цӀераш йолаш иллеш хиннад вай. Ашараш хиннай. ХӀанз из йиш лакхаргья вай. Бакъахьа да. хаьттача, гӀалгӀай дахчан пандар дерригача дунен хоза болаш а, бовза болаш а фу де деза? Масала, хӀанз вайяр санна программаш дукхагӀа хила еза, е моллагӀа хьай уйлаш я хьа цу даькъе? Тахан моллагӀа хӀама дӀакхайкадеш хилча, адамашта чӀоагӀа аьттув бенна зама я ер. Социальни сети яхаш малхбаьнна цхьа говзал я. Тахан деррига дунен чу дукха мел долаш дола хӀама чучда. ТӀаккха цу юкъе белгалдаккха хьона мега хӀама дий, из нахаца чӀоагӀа тӀа а эц, адамашта юкъе даржа, адамашта юкъе даьле, дӀаотт, адам де со сакъердалуш хул цу хӀаманца. ТӀаккха аьттув бале, из дийца хьона дӀабий, цу бӀен юкъе е пандар баб болаш а, цу бӀен юкъе е иллеш а, укхунца доахаш дола ашараш а яггйолаш а, аьттув хилча, из чӀоагӀа дика аьттув бар, цхьа иштта дуккхача наха вовзаш волаш чича, цу бӀенца ший из болх бувзабенна волаш, подписчикаш оал цох. Цхьа массайтта миллион подписчикаш болаш а, цу юкъе нийсвенна саг вий, цун дика аьттув хул моллагӀа хӀама малхдаккха, адамашта дийца хьона, адамашта тӀаэца долча тайпа, адамашта юкъе даккха. Цу морг болаш бола наха юкъе баккха беза мо болаш бола болх, дукхагӀа яр хьахьокхаш. Укхунца доаккхаш дола илли наха хосташ, йиш яле, илли дале. ТӀаккха юкъе бабба, наха тӀаэцаргба, ам бакъда, е укхунцара болх чӀоагӀа боча ба укхунцара болх. Иштта цхьа боча болча тайпа, ший болча тайпа хувца а хувцаш дӀахьокха безар наха. ХӀа, иштта да, иштта да, иштта да аьнна, наха тӀаэцаргда долаш. А наха-м тӀадаь эц. Наха чӀоагӀа тӀаэц, чам болаш хул, дукха дезало, из хӀама тӀаккха Ӏомаду. Иштта дийца хьона, из никъ ба ер малхбаккха тахан. ТӀаккха дикан-тӀа хьо вахача, тахан цига дахчан пандар хилча, хьаийца лакха бес шийна лакхахой, наха хоза болаш. ТӀаккха лакхаволаш вола саг вий хьатӀавийха, наха хоза болаш, из пандар дӀахоза болаш, цунга ала деза, цунга лакхийта беза. Иштта эздий сакъердам мел болча метте е пандар лелабе беза. ТӀаккха юкъера дӀабаргбац ер. Юкъе латтаргба. ХӀанз вай программа чакхъяьнначул тӀехьагӀа вайга хьежаш, вайга ладувгӀаш багӀа бола нах бий, цар малагӀа уйлаш хила еза аьнна хет хьона? Фу хьалхо да царга? Тахан вайга ладийгӀа болаш бола нах, вайга хьажа болаш бола нах, царга аргдар аз. Дика уйла совъяьккха, хила веза саг, аьхтар цӀа а оттадаь, цхьан оаркъо тӀа дунен дозал долча, шоллагӀа долча оаркъо тӀа хьа дика уйла йолча, хьа дика уйла тӀайолаш дола оаркъо сигала урагӀа даха, дунен дозал тӀайолаш дола оаркъо лаьтта гора хургдолаш, иштта уйла хила еза. Иштта уйла йолаш укх дунен тӀа ваха веза, иштта уйла йолаш Даьла кхеле дӀаверза веза. Иштта уйла ю, из уйла малх а яьккха, гаргалча наха юкъе, къаман юкъе, укх дунен тӀа хьо вувш бола нах бий, царна юкъе юск йолаш, из уйла дийца малх яккха еза, иштта уйла, из уйла дӀа ца къасташ ваха веза, вала веза, адамашта юкъе, адамашца дийца хьона, эггара керттера да нахаца Ӏимерза хилар. Цу Ӏа совйоаккхаш йола Ӏимерзо йий, цо хьахьокх из. Иштта хьайолаш йола уйла. Аз иштта кхетаду из. Ахьмад, хьона доккха баркал ала ловр сона, тахан тха массанеца Ӏа самукъадаьккха хиларах, иззал хоза мукъамаш даьха хиларах. Иштта хӀанз вай программа чаккхенга кхаьча йолаш цхьа хоза мукъамца Ӏа из ерзийча чӀоагӀа бакъахьа хетар сона. Укх Макко сога хьакховдадаь баркал, сона аьнна баркал, доккха баркал дар, сай гӀадвахарца Ӏотеха, из баркал аз вай телехьежархошта дӀакховдадар. Баркал массанена баркал хилда. ХӀанз иштта вай передача ерзаеш, наьха кхаъ феш толаргйолаш, цхьа йиш лохаргья аз. Бакъахьа да. Хьамсара мехкахой, цӀи тӀехьа оаха ерзаю тхоай программа. Культура дӀаяьлча къам хургдац из лораеш, дегӀайоалаеш. Беркате эздий тӀехье кхераш даха Дала низ лулба вайна. Ӏадика хийла шун.